Hello, my wonderful people. So, my people, this video na to some men. So, abeg, men, if you know say woman wey you dey date, you no wan marry her, you no intend to marry her, and she even get belle for you, you no intend, you no ready to carry responsibility, make una no dey promise them heaven and earth again. Make una no dey, you know, waste their time again. Make una abeg no dey play with their emotions again, just for una to satisfy una urge. E dey very bad. Later, una go dey complain say women no ready, women no ready. Some of una, na una dey cause the problem. Some of una, na una dey give them belle, dey abandon them. Dey tell them say una never ready to carry responsibility. Una never get better job, una never get better house. You no know say you never get better job, never get house before you dey give woman belle. You no know say you never get better job or you never get document before you dey sleep without protection. So the reason why I dey do this video na because of one lady wey call me. The thing dey very sad. This lady get one pikin, and the pikin wey she get na Nigeria she for carry the belle. Okay, she get asylum political document, so when she go house, na she for carry the belle. So based on say she no fit, you know, do the main thing, carry the man come. So things come dey difficult for her to carry the man come, and they come cause quarrel. The man, you know, he no understand. They feel say maybe the girl no wan carry am come Europe, but no know say the procedure e no too easy like that, since they never marry legally for house before the girl come, you know, Italy. And to do marriage for house legally, e dey very difficult for her. Una know the way things dey be for here. So after 7 good years, she keep herself. After 7 years, she come get another relationship, come know another guy. The guy promise her heaven and earth. I still talk to the guy. The guy promise her heaven and earth. I go stay, this, that, that, that. And the guy, he never get documents. So wetin happen? So now the girl don get belle for the guy. And the girl dey tell am say he never get document. Make the girl go remove the belle. And e dey work o, they dey renew e 6 6 months for am. So now the girl come tell am say she no fit remove the belle. Her age don dey go. And beside, her first pikin don pass 7 years, don dey go about 8 years old. The relationship, e no work out well because say no fit carry the man come, e come cause quarrel. And you now don get belle for you. You tell am say make she go remove the belle. So the guy come give the girl condition. If the girl no wan remove the belle, make dem go do comune marriage. Na the girl tell am say make e first go pay her bride price for house. Make dem see if the things work out well, then dem go do comune marriage. Because the way the guy dey do, dey talk, e dey obvious say na because of document na make the guy dey with the girl. Okay, so the girl come talk say she no go do comune marriage now. She wan first see the guy character. Make the guy go pay her bride price. Na the guy tell am say he no dey pay bride price. Na only comune marriage he wan do. As we dey talk now, the guy block the girl. When the girl call me, he say he dey call the guy. He number no dey go. He don block am. I come tell am say, "Give me the guy number." He come give me. Me by myself call the guy. He go. Na the guy na block am. And the guy, he no dey talk well. He don tell am wetin e dey im mind, wetin the girl expect am make e do. So some of una, because of document, some of una, una never ready to carry responsibility. Why una go dey treat women like this? E dey very unfair. No be all of una, some of una. Na God go bless responsible men wey dey out there, wey ready to carry responsibility, wey ready to stand with or without document with their pregnant partners. Thank you and remain blessed.